Zetará fight gorér, ítararé zeddúr fare eddúr modot goríbolla, ar tóile de asé, aró báiyain toiyari de, ítara toiyar óiyaré tóile de asé, fight goríbolla bóli ere añárar torfóttu clear. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí uggwá Rohingya, añí Bangladesh, Cox's Bazar, Ukiya, Kutupalong camp. Hás goríyaré aziya, goto háli óite loi aziya foijjonto loiyaré Eid Mubarek hoilé añí fura duniyar mazé zeddún Rohingya óite loiyaré Musolman asé, taráre añár torfóttu Eid Mubarek. Ar ekkán e hotágan tóile de asé, añí duniyaré aros goittó sair, hondilla en hoitó sailé, duniyar mazé Folostinor uddúre hás goríyaré endilla aró duniyar mazé oinno oinno dukkíto asé, hás goríyaré añára Rohingya así. Añára hondilla goríyaré Bormát táite kúci goittám de hoitó sailé, Bormár zai fari de duror mazé zaga ba zaga, kuna kuna zaiyaré zai fari de duror mazé añára Rohingya hísabe aga gura solafira loi beca beci anondo ókkol kúci ókkol goittám. Añárattú aziya Eid buli hoiyaré ziyólhánar hodi ókkole zendilla gorí kúci gorá foré, endilla gorí ar ki gorédde, kúci gorédde. Endilla muúntu azadi de taráttu tengor tole midiya asé, ítara zendilla goríyaré kúci gorí fare, decór kuna kuna zaiyaré, añára endilla zai faribálla buli ar duniyai edde Bangladecór loiyaré miliyaré añáráre yián gorí dibálla buli ar yián aros gorí. Yá bade hás goríyaré añár Rohingya bái boináindóre e hotágan hoitó saidde, hon hotá hoitó sailé, ó báiyain, ziyóre zobanar mazé Bormár dalal ókkole dóilla bodóilla mamela loiyaré kemor mazé Bormár bútore kún hárafi goijjé. Ér bútore hás goríyaré ze honikka e hók difá goré ze buli goré buli Allar waste Bormár dalal ókkolottu basi tákibolla. Ó báiyain, zetodin basi tái no fari añára, etodin añára duk endilla tákibo de. Yián ekkán kúci no bái, ziyólhánar mazé tóile hodi uggwá zodi izzot beci gorí faille hondilla tóile kúci óibo, yían añára hodi de endilla kúci. Etolla abosor mazé onora bout dóilla maramari dóilla bodóilla hákikot zodi solileyó, Allar waste muúntu zaiyaré ham yián no goríbolla buliyaré, añí kemp basi roiddé loiyaré Bormár zetará hás goríyaré Rohingya asé taráre giya gorí. Ar zetará añárar dece bidece Rohingyar nam dóriyaré zetará ham ókkol gorór, Allar waste firkabonti ofan goríyaré hotágan tuli de asé, kemp basi ókkol no gorí, kiyó báiyain añáráre zunun dinusat háidde añára, hái de añára hon hálotor uore fori giyé hoitó sima nai foijjonto endilla. Toi etolla buliyaré añí e hotágan hoiyí Rohingyar hókolla difá gorédde báiyaindóre, ze honikka ók, aijja uitaré no sin, itaré no sin, sóiyi nizor hók hári loibolla buliyaré, zetará fight gorér, ítararé zeddúr fare eddúr modot goríbolla, ar tóile de asé, aró báiyain toiyari de, ítara toiyar óiyaré tóile de asé, fight goríbolla buliyaré, añárar torfóttu clear message dir, onurod gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.